Gua cakep juga main. Potongannya kayak bah cekek. Cakep. Jalannya ya elah. Dibandingin sama Bu Nori sama ini kalah deh, putus. Potongannya sama gue gimana? Cakepan dia kok. Orang bonafit. Apa sih namanya dia pengusaha apa? Babi suster apa ya? Lu? Hah? Babi. Ah, lu salah, bukannya Apa? Babi. Apa? Tuh ada tuh di gedongan sono juga pada pakai baju putih tuh. Apa itu? Dia bilang baby sitter. Oh, baby. Dibilang Neo. Dibilang Neo, Neo. Ganti nama lu Neo. Neo. Neo, malu ada? Ada dalam. Gua sekarang juga di Kampung Bengek, lu nggak tahu deh. Apaan? Lu belum tahu nih. Apaan? Di sekarang nih di Kampung Bengek sekarang udah punya Neo. Neo. Gua punya dua Neo. Neo. Apaan tuh? Makanya lu belum tahu kan? Oh. Ada malu? Ada. Kasih tau Ki. Sekarang? Ya masa besok sih? Ma! Ma! Ada Bang Guro, Ma! Guro! Mantap apa sih, Bro? Gue lagi sarapan pagi, lu rebut aja. Gue lagi kopi morning juga. Mau rewel banget tuh saya. Ini bayam segar-segar, baru aja saya belanja ini. Dari kasar induk. Tuh petenya tuh, saya sediain. Pisang raja. Dagangan lu begini-gini aja. Gue bosen dilihatnya. Yang modern dikit dong kalau bawa. Mam jadi apa lagi nih? Sayur asem jengkol, kedoyanan gua mana? Jengkol sama bini Pak RT udah dah beli. Mak, bikin malu aja dandanan kayak di Mimor, nanyain jengkol. Itu kehobian gua, Ti. Iya, hobi sih hobi. Kalau nanya gini, ada hotdog nggak? Tuh, baru ini hotdog. Hamburger. Oh. Hamburger, hamburger. Iya, itu yang kata si Mamat. Apa artinya itu kalau kodok? Kodok, hot dog. Dog, apa artinya? Dog, artinya anjing. Tuh, hot, panas. Oh, jadi anjing panas, meriang dong tuh anjing. Bukan itu makanan, Mak. Tuh, pembantu-pembantu di gedung sono tuh yang gede-gede tuh kalau cerita gitu, Mak, dia, gua habis makan hotdog, habis makan burger gitu. Hamburger. Iya, habis makan gitu. Itu namanya sekarang itu. Nah, sekarang. Iya. Ada pisgor aja ya. Hamburger. Pisgor juga ada, pisang goreng. Mana pisang hijau. Dagangan lu nggak enak, Bro. Ngomong-ngomong di sini, belum denger kali ya? Apaan? Hah? Di kampung Bengek sini belum tahu apa? Ada apa? Lo? Hah? Ada apa? Ini ada new nih. Yeah. Nama lu dipakai-pakai. So tau lu, ikut-ikutan gua lu. Bukan lu aja, Lom. Lu kan new. Gua juga new juga. Ini ada lagi yang new. Apa sih new? Apa sih? Neo, Neo, apa? Maksudnya Neo. Neo. Ya, ada perusahaan baru, hebat bener. Wah, perusahaan. Wah, iya. Perusahaan apa? Perusahaan apaan tuh? Pokoknya, ya, yang megang juga perempuan atau wanita. Ya, yang namanya Fatimah. Perempuan wanita sama-sama juga. Namanya Fatimah. Fatimah. Iya, Fatimah. Kenapa? Orangnya juga cakep juga main. Potongannya kayak bah cekek. Cakep. Jalannya ya elah. Dibandingin sama Bu Nori sama ini kalah deh, putus. Potongannya sama gue gimana? Cakepan dia kok. Orang bonafit. Apa sih namanya dia pengusaha apa? Babi suster apa ya? Lu? Hah? Babi. Ah, lu salah, bukannya Apa? Babi. Apa? Tuh ada tuh di gedongan sono juga pada pakai baju putih tuh. Apa itu? Dia bilang baby sitter. Oh, baby sister. Sister. Apa sih? Suster. Baby sister. Oh, iya, baby sister. Iya, yeah. Situ punya mesti. Supaya ngejaga nih, Pok. Jangan sampai si Mamat ngayap. Itu mesti diurus tuh. Kalau si Mamat enak kan, disuapin. Oh, suapin. Mau mandi, dimandiin. Enak tuh. Enak tuh. Mau tuh. Ya, suruh kemari, Rok. Gua mesen tuh atu, Rok. Ah, enggak, jangan. Enggak usah. Enggak usah, Rok. Jangan. Ti. Lu dengerin nih, Ti. Iya, Maya. Dengerin dulu. Apa? Gerobak gua nih. Bawain gua satu, biarin Ti. Dia kan tadi anak. Enggak ada, enggak bawa gue. Tadi anak kan dia abangnya sih. Nih. Enggak. Enggak. Nanti sayang sama anak. Ya, dia biarin Ti. Dia kan ada. Dia kalau iyo kan. Ampun. Udah, Mat, terus, Mat. Udah, Leo. Wey, hey, Nih. kamen. Udah Bu, kesian. Turutin Ini si anak. neneknya nih. Manjain terus. Begini, Po, anak. Ampun gua dah. Dia tadinya ngomong temennya si Iyong. Iyong kan dibawa sama bapaknya nggak pulang-pulang. Nah, Temen sama Nirin. suka ajakin ngayap, Suka diajakin ngayap. nonton TV Pergaulannya kagak bener. Apa lu mau begitu? Kencing sembarangan. Emak punya Berak duit sembarangan. kagak. Punya duit kagak. Mau Itu pakai bayar. urusan gua, masalah duit urusan gua. Dari mana emak duitnya? Ayo, tanya. Lah lu nggak tahu lu duit gua. Apa? Dari mana? Di mana taruhnya? Aneh, nggak ada juga. Ya kagak di sini mah. Taruh di mana? Di bank duit gua. Bang, bang mana? Bang Miun. Bang, ayo, bang, ayo. Apaan lu? Ngapa segala kenapa lu? Udah, bawain dah satu. Bener nih? Heeh. Ya? Yang cakep orangnya, yang bersih, yang sabar. Janji ya, Sabar. emak yang bayar ya. Saya sih nggak punya. Oh, ya Allah, kaya. Di kampung Bengek cuma dia yang paling kaya. Kenapa dingin? Malu, Bang. Kenapa malu? Loh, kok malu-malu sih? Malu sama gigi, Bu. Maafin ya, Bang. ya. Nggak apa-apa, biasa. Gue sebentar apes dah kali ya. Kalau gigi gue cabut aja kali ya. Suka juga sebentar ya. Duh, matang di punai. Saya laporan sama Pak Amir dulu. Sebelum kalau orang kaya kan setidaknya ada pembantu, ada pegawai. Ya, tunggu sebentar ya. Siapa tahu masih tidur. Hati-hati, Bang. Bangun. Bangunin sini. Mama sih. Ah. Aduh, bangun deh. Cepetan. Suka lucu. Assalamualaikum. Salam. Rin, Siapa ya? masa nggak kenal gua lo? Hansip. Ada apa kali? Gua mau empok lu tuh. Sama empok. Bini gua yang muda. Ya, ilah. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Kenalin Pak Time. Pak Time. Iya, Bang. Saya Nirin. Oh, Bang Ini Nirin. Nina. Nina. Oh, saya nggak sangka embok. Ini orang nggak sekolah begini. Kenapa? Bini gua dipanggil mbok. Gua gampang kontal lo. Oh, udah lama juga dapat Pak Hansip. Apaan, Bang? Udah lama jadi sama Pak Hansip. Sudah mamang gak usah diperpanjang, Mang. Baru rencana, dia aja yang GR, Bang. Oh, baru rencana. Baru rencana. Oh, rencana baru ya. Iya. Bisa begitu ya. Ya, itu soal biasa nih. Fatimah namanya? Iya, Bang. Fatimah 5 tahun jadi janda. Tiada seorang yang meminang dia. Oh, Fatimah 2 tahun jadi janda. Tidak seorang yang meminang dia. Fatimah samping langgar, orangnya tinggi, awaknya megar. Fatimah suka saya sedikit, pacarnya tonggar. Lagian abang tahu aja saya janda, Bang. Jadi malu ah. Emang janda? Kebetulan ngapa lo? Kagak apa-apa, Rin. Cuman saya mohon, saya mesen kalau Iya, Bang. kalau mau cari pacar, Iya, Bang. pilih-pilih. Kenapa, Bang? Kalau bisa yang orang seperti saya. Oh, gitu, Bang, ya. Mukanya sedang, Emang kalau abang yang ngono kenapa? mukanya ngangserong. Abang suka aja. Ngomong-ngomong kali, mau ada perlu sama saya, Bang? Sama Pak Amir, Bang. Ini anaknya. Enggak, pesenannya Pak Amir. Oh! Berisik amat lo. Bukan gua kaget. Di kampung lu nggak ada yang mandeng itu. Oh, nih ngomong-ngomong ketawa begitu bener ini. Ngapa lo? Lu denger kagak apa kagak, gua polisi beli ketek. Nih, andai kata nih ya, nih. Bener kan? Lah bener apa gimana, gua kagak denger. Bener-bener nggak denger. Lah kagak apa gua lu selipin di ketek begini gimana? Kasian dong, jangan lama-lama nih. Iya, iya itu makanya. Emang gua kagak ngomong. Tunggu ya, tunggu ya. Iya. Biasa. Orang miskin pembantunya. Bang kaya bener nih, Bang. Orang dia kerja di sini saya yang masukin. Di kampung bengek ini cuman papa yang bisa tanggung jawab. Gan, nih.